Hola, bienvenidos a mi canal, yo soy Gabriela y para el video de hoy les traigo el unboxing de mi primer brillo de Chanel. Así que desde que me llegó en la caja hasta el final, hasta cómo me queda, que es de hecho el brillo que estoy usando presentemente. También traían dos regalitos muy importantes que van a estar viendo ahorita en el unboxing. Espero que les gusten, no olviden de suscribirse, darle un like si les gusta el video, un dislike si no les gusta el video y pues continuemos. Bueno, pues aquí ya comencé a abrir el paquete que venía bastante bien empacado. De hecho no lo dejaron al frente de la puerta porque no había nadie cuando lo vinieron a entregar en la casa. Y pues como supongo que saben que es un paquete caro de una marca muy cara, lo dejaron de hecho de una vez en el lugar para que lo recogiéramos en un lugar seguro de la post, que es por donde lo envían. Así que pues me pareció bastante chévere que no lo dejaran ahí en la calle, aunque pues aquí donde yo vivo pues no es que roben ni nada, pero pues por precaución lo hacen, aunque no creo que alguien haya pensado que viniera de Chanel o nada así. De hecho ni siquiera me acuerdo de haber mirado la etiqueta para saber si decía como enviado de Chanel. Pero en fin, aquí ya lo logré abrir. Venía bastante sellado y la caja me parece que venía bastante bien, aunque si lo hubieran puesto sola la estampa como encima a la caja hubiera también quedado muy bien, pero pues ya que está nevando pues supongo que no lo hicieron por esa razón. Así que recién lo abres, ves que la caja está marcada Chanel, lo que me parece súper chévere de ver que dice Chanel porque es una caja simplemente toda blanca y cuando la abres dice Chanel. Aquí tengo la cartica que también está marcada Chanel, la bolsa que está marcada y el Chanel viene bastante brillante. Y con el moñito me parece algo muy bonito. Y aquí viene como otra tarjeta grande donde supongo que viene la factura, pues ya van a ver qué viene adentro. Ya la caja pues simplemente así vacía pues no es como muy importante que fuera muy chévere, pero aquí tenemos nuestras cosas, nuestra bolsita, nuestra mini carta y la carta más grande. Así que en la mini carta de hecho fui yo la que lo escribió. Dice Dios hace los sueños realidad 2023 Gabriela BM, que es el nombre del canal. De hecho, cuando lo traté de escribir en español no me dejó porque no conoce ciertos caracteres en español. Así que, bueno, pues ahí quedó en inglés. También viene marcado Chanel. A mí lo que me encantó fue que todo venía marcado Chanel, así que es bastante chévere porque todos sabemos que es de Chanel. Luego, esta carta más grande, de hecho, sí es donde viene la factura de lo que compré. Así que viene incluyendo la factura de lo que yo compré, que es un brillo. Y dos mini regalos que tú tienes derecho a escoger cuando compras en el sitio web de Chanel. Los precios son iguales a las de las tiendas aquí en Canadá, me he hecho los mismos de Sephora, que es un lugar de maquillaje. Entonces me parece pues más chévere porque el envío es gratis, no tienes que desplazarte para irlo a conseguir y básicamente todo viene súper bien guardado, súper bonito. Así que pues si vas a pagar un brillo súper caro, pues yo prefiero comprarlo en el sitio original, donde te llegue con todo el empaque original, que simplemente obtener la cajita de plástico como si hubieras comprado un brillo de farmacia. Aparte de los dos ejemplares chiquitos del perfume, van a ver, en esta bolsita dice también marcada Chanel, que es de hecho donde voy a estar guardando mi maquillaje, ya que no tengo cartuchera de guardar maquillaje. De hecho yo solo me maquillo en la casa y no llevo nada más afuera, pero pues ya si digamos no tengo tiempo de maquillarme, pues ya tengo donde meterlo. Así que este es el ejemplar del Coco Chanel Mademoiselle, el perfume de Chanel Paris. Me parece muy bonito y huele muy fuerte, pero es lo que es bonito del perfume. Huele a flores y esta es una cosita para lavarse pues lavarse la cara, que también me pareció muy chévere que estuviera marcado Chanel, que viniera en un tubito y no como en un sobrecito, esos que aunque no lo uses todo te lo tienes que botar al final porque pues el sobre ya abierto ya no sirve. Está lleno como de todo el papel ahí como desecho, llena la bolsita. Y este es el brillo que compré, un Rouge Coco. De hecho es en el tono Mademoiselle, igual que el perfume. Aquí lo están viendo la descripción de cuál fue el color que cogí. A mí me parece muy bonito y tiene unos pequeños brillos que no se notan mucho en el video, que tiene brillitos. Y bueno, es un poquito oscuro, pero no marca tan oscuro. Y es bastante hidratante, es bastante suave. Y no es como ese tipo de brillos que te echas y como que te seca. Luego de un día de echármelo, me di cuenta que está escrito Chanel en el brillo. Así que ahí ya lo tengo puesto, pero pues ya fue después de pasar el día. Así que ahí me voy a volver a echar. No se nota mucho los brillitos, pero bueno, pues tienen como unos pequeños brillitos, no muchos.
siento que resalta mucho el color de mi cara y hace que mi cara se vea toda pareja. Se ve que es brillante, pero no es pegajoso ni nada, así que es de muy buena calidad. Pues es lo mínimo que esperamos de Chanel. Espero que les haya gustado mucho este video. No olviden de suscribirse, darle un like si les gustó, un dislike si no les gustó y de compartir este video con sus amigos. Espero que pasen un muy bonito día, noche o tarde o donde sea que estén y que Dios los bendiga. Adiós.